Regardez un peu. Oh, il est là. Il est là. C'était content. Allez. Une seconde. 3 secondes. Père, c'est notre hôtel, ça. C'est ici. Ouais, c'est notre hauteur. Ouais. Wow, on est arrivé à l'hauteur, finalement. C'est chouette. Pourquoi tu marches comme ça? Après, C'est vraiment joli. Ah ouais? regarde là-bas, parce qu'elle tourne bien. Et c'est vraiment, ici c'est le même que l'antenne. Ouais. Ouais. Tu vas La musique? Ouais. Ça? C'est musique. J'aime bien, oui. Moi, j'ai jamais été ici. Jamais. T'es jamais venu à Woulaï? Non, je vais Jamais? visiter ici. C'est ma première fois. Moi, je suis Tchamané et je vais visiter ici. Ça fait tôt. Coucou chérie. Regarde là-bas. Quoi? Là-bas, le banc, c'est les gondolas. Où? Si je ne suis pas trouvé, le banc, c'est les gondolas. Là-bas. Quel pont? Je vois pas Ouais, de il est pont, moi. caché. Il est caché. Je vois Ouais. pas. On va avancer un petit peu. Ah, c'est vraiment beau. C'est là-bas. Ah, là où il y a les gens Ouais, qui montent? c'est là-bas. Et comme ça, on monte là-bas, on prend Ouais. le gondola. C'est là où il y a la cascade, là? Oui, c'est là-bas. On montait ici. On doit monter par ici et là-bas, je pense. Regarde, où va l'autre park. Ouais. C'est ça. Il y a un petit train là-bas. Fallait prendre le petit train pour pouvoir aller après Oui. rejoindre la gondola. Ah, c'est dans le gondola. C'est le petit. Là, c'est le petit train et le petit train Ouais, après c'est rejoindre de l'autre côté. C'est vrai. On va pas en haut, c'est beau, hein. Je pense qu'on va pouvoir aller en haut. On doit prendre le train. Monter, ouais. Ça se voit qu'on est à la montagne, ça monte tout le temps. 600 mètres la cascade? Oui, si on met la cascade. Peut-être aujourd'hui on peut aller. On peut y aller maintenant. Tu veux? Allez, Tu veux ça essayer? monte, hein. Ça monte tout le long pour y aller. 600 mètres, c'est 600 mètres monter. Ben, 600 mètres, c'est pas loin, mais 600 mètres à monter comme ça, C'est long. Hein. c'est chaud. On y va. Surtout qu'on a déjà monté je sais pas combien de mètres là. Attention, attention. Oh! Pourquoi tu veux monter par là alors qu'on peut monter par là? C'est fou. Laisse-moi la poussette alors il fait le tout seul si t'en as vraiment envie. Non, sans la poussette alors. Hein. Hein? Je t'attends ici. Non. Viens voir la vue d'ici, c'est trop beau. Ah, il y a des bananes. Il y a des bananes, je peux manger. On doit. Bon, on serait même pas les attraper. C'est prêt? Ouais. Oh, c'est génial. C'est tout du temps. Ouais. On pourra faire des photos de Lottie là-dedans. Regarde Lottie, ils t'ont mis un truc. Et par là. C'est bien. Ouais, j'aime bien. Oh, génial.
Lottie. Wouhou. Spain dernière, c'est la première fois. Ça commence. On est arrivé. Fais attention, ma femme. Ça monte tout le temps. Ouais. On y va. On est là. On est là. C'est à gauche, là-bas. Ouais. Un peu déjà monté? Ouais. Ouais. Oh! Oh, ça bouge fort. Tu veux? Oh. Oh, il y a un problème. Non, tu veux me faire? On y va pas. Giaio, Lottie. Allez. C'est parti. Le travail que vous travaillez, c'est un bon point. Le travail est un bon point. Là. Toi de bon mariage. Il y a végétarien pour toi? Il y a végétarien. Bon appétit. Bon appétit. Lottie. C'est trop joli.
Ah, ça monte tout le temps, tout le temps, tout le temps. Qu'est-ce qu'il y a? C'est quoi? C'est drôle. Ouais. Ah, salut. Coucou. Coucou. Oh, t'es trop chou. T'es heureuse? T'es heureuse? Oh, chérie. Ouais. Bah, il y a un pont, donc ouais. Tu regardes quoi? Non, je regarde. Ah oui, ici peut-être, on peut mourir. Regarde. Hein? Regarde, il y a un zèbre. Il y a un lion. Oh, c'est chouette. J'ai trop peur des serpents, moi. Mais je sais pas. C'est pas une blague. Hein. Ah, donc c'est toi qui veux aller et maintenant tu me dis pas trop près. Regarde, il y a des canards aussi. C'est maman qui fait tout pour monter. Papa, il est plus facile, il descend. En descend, c'est pas plus facile, c'est plus dangereux, je pense. C'est plus dangereux, mais... Ouais, c'est plus dangereux. C'est pas plus facile. bah, 都可以站起来走动看风景没有关系。可能是在营业期间，每个人进入车厢内，请全程佩戴口罩，并注意饮食。on va bientôt rentrer. Hein? On va bientôt rentrer à la voiture. Ouais, ils ont dit, notre fille est comme une poupette. Une poupée. Oui, une poupette. C'est belle, hein, chérie? Je pense qu'elle est belle. Hein? Comme ça. T'es prête? Attention. Heureusement, il ne peut pas aujourd'hui.